Rahim. Kok pelih dokteré Mang Rahim, Rahim bangkung kan jelep no. Tresnan tiangé kuatin beli. Né adi nyonyo né jemang-jemang. Ah, buang. Dija pesu yang rai, di sisi apa di tengah? Oh, dija. Hah? Mat, kal pesuang lo. Coba né takonang itu naik penabuh naik. Jadi oh, penabuh takonang. Eh, kos, kos penabuh. Né ada tiang kal pesu, dija koné pesuang? Hah? Di sisi koné lo. Oh, di sisi. Pang bedik tanggung jawab né kita. Oh, pang bedik kudu tanggung jawab apa saja. Ah, awak penabuh nyoran amuané jenang kamu atau jangan gitu naik dia malu tau. Dah guguné to lo. Ada nak nutun sakan cicing ngumpang dah guguné. Dé Rai. Men kéngkén lo. Yang ke pesu nyi matimpuh nah. Dah aja mau orang matimpuh kéngkén lo. Nah, negak nah ini gitu nah. Negak malu ya. Benar. Ya pangin apa ya kelod? Nah, ijo ya kena nyinjil wong nih ya. Nah, ya pangin bener lo. Matimpuh bang lo. Benar. Nah, uba lo. Suba nyi matimpuh. Suba lo. Nah, yén suba nyi matimpuh, tataké jagot nyi malu. Tataké jagot. Benar, ya pang cantik amu lo kita pang tawang nyi. Nah, lo jani bakal tatak mau jagot mau, apa aja pun ada nih, boleh. Suba natakin jagot. Mi Ratu, jeger né Madé Rai nagan anak jagot cara bojog hujanan di ketané ya. Bas prawada lo. Ada lo dadi nang wada-wada nyamuk pelihan. Cara bojog. Menengke lo. Ya ke pesu siaga nyi. Suba siaga mau lo, cek keples ngeraga nih. Pesangané. Raring sanang. Déwa Ratu. Apa bangun? Dam, dam sama. Pesangané songeng kasampé. Rai. Halo. Ya, aku, Nyai. Coba siapa? Jangan di Penglipuran yang sai. Oh ya, di Penglipuran. Nah. Ada lo, ada nyai ini lo. Nih. Tawang, anu nyai ini lo, i Dian lo, Dian. Dian, yu dari Dian di Penglipuran mana tawang nih? Dian nih, pang tawang lo, Dian kurang di amo nih lo. Kurang di amo? Ah, lo. Nak go madu jajah pang tawang nih. Kan mau madu. Eh, dong awak-awak dini di Penglipuran sing dadi ke memadu. Ya memadu ditu di Karang Memadu, jangan tawang. Oh, ditu jangan itu. Ah, oh, sing dadi memadu. Sing dadi memadu, kan lo di memadu sepek lo kebanyakan banyak. Oh, memadu sing dadi. Sing. Memitra dadi. Oh, yang to sing tawang mo. Aja belang nih, aja make adi mau nih jegeg, jangan yang saya. Saja lo, aku yang mau tuh dari jegeg lo. Ya nanya apa cara bintang film? Cara bintang film itu. Bintang filmnya di Jakarta dulu. Oh, bintang film Jakarta pasti cantik. Nyén to, Rai? Januning Dori percis lo. Cara Cinta Atma Negara. Kintami Atmanegara uling duri. Uling duri. Yén uling malu. Cara cicing Kintamani. Nang nyéné dadi sing kéto nyi wak betuang. Ada nyi lu kena pada sing banjar nyi. Lah kétoang kada lo malu kan nyuwe ulung tebuk sele malu nang. Aduh, naik gitu, naik lagi. Ini naik yang masalah bareng. Lautang, lautang dong. Mangena. Kéné, Bang. Ngajak adi nak nyem-nyemeng, jeg uyang-uyangan kadi nak asih bana nutung. Maksudnya? Jeg bén mabading mai, mabading kemo. Né malu, Rai. Engkén lho. Tumbén mah ngaturang ayah sing kéto. Aja lho. 7 bulan lik pang tawang ni. Nelik apa kéngkén maksud lo? Ngoyong belum cara mau pang tawang ni. Kada nelik nengeng, kada penyingan. Aja yén sing ké dini ada tunangan cang nelpon cang sing maturang ayah sing mai pang tawang ni. Tunang lo nyén nelpon. Iya, tunang yang pejalak bagus pang tawang ni, pengaman désa pang tawang ni. Men nyén adané lo? Hah? Adané. Nah, uko cang ya juang buung. Oh, kéto. Men nyén adané. Hah? Nyén adané lo. Juari yang orang. Ngudiang sing, men masa ajak dulu, nah, oh, dini bungut yang pang tawang ni. Sing ya kéto. Ini nak ngauk lo. Ada nam. Pengaman désa, Rai. Oh, dadi pengaman. I Beli adané. I Beli nyén lo. Beli Yoyo. Hah? Beli Yoyo men kéto lo, Mak. Dah, pecéléng yang bukan depan. Pecéléng, pecalang kéto. Ané mudah poléng, sepet poléng dah apa? Oh, to nak mula pecalang nak kéto, mula poléng. Men kéngkén. Kena bawa payas, mani pang tawang ni seret, parkir bedangin pang tawang ni. Men kéngkén lo. Ini angong ajak Pak, ajak Beli Yoyo né. Ah, gak, gak, dini parkir, gak, dini, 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 tang. Seret, parkir, cang tawang ni aja parkir. Di peken tiing, nah, kau bang apa tawang ni? Lu udah di saup di peken tiing ni. Itu cang depan, seret. Oh. Asang apa, pang tawang ni? Apa kéto lah, mai, kayak mai. Teko timpalné pecalang mesti, amiah tuh emang bulldozer gedé tawang ni. Giblar, giblar. Mai, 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 beli, mai, beli, mai, tang. Nyén beli yang pecalang, beli Yoyo. Ang johang bungut ni riding rosok habis. Koné ati. Bungut ni usak mulana. Ané nak jumah nak pentil nyak bangun ya. Oh, yang miklo jumah pentil lo nyak bangun. Nya orang yang lame, cang lah yang lame, makan jipin. Eh, yang dah bawa operasi rai ke luar negeri, cangkok rahim, bang tawang ni. Hah? Ke luar negeri. Mana operasi ke luar negeri? Operasi ke luar negeri, tawang ni cangkok rahim, kewalu gagal. Kan, tadi bisa lah, apa dah gagal cangkok rahim. Kok pelih dokternya emang rahim, rahim bangkung kan jelepin, no? Jadi, punya moni tuh jeger nih. Dan di rumahnya ngoren rai. Alah. Lo, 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 aja misi cangkok rahim lo. Jadi nak bada program kawin suntik gedang. Oh, masa luung tuh kawin suntik? Apa luung? Gak ada rumah cang yang kawin suntik nak godel kan. Oh, yang sampi sih godel, yang lo apa dana yang manusia sih ya godel. Aja nak ukono cang juang doang. Kenyen. Busang di belakang mau payas. Ada ibu-ibu PKK. Ngabur, kéné sanganan ajak uteh. Oh, bakal sanganan, misi lelima. Téh besik naréné amun témpéh gedéné pang tawang ni. Oh, gedean naré. Aw. Boleh angkat. Metakon ibu PKK ni tu. Jedog niki gék ni. Ibu kan metakén, gék niki luh napi muani kata. Kéké tu dadi soléh apa ngorang gék misi luh misi muani. Kéto abatné mah gék niki luh apa muani kata. Beteko nyané PKK bisa tawang ni luh katanya luh pesawatnya tawang ni. Mai mo, mai mo ané baju selem tu nak bencong kata. Kéné lo, sebenarné lo sing ja bencong, lo nak begal. Begal ni? Bencong gagal. Bencong gagal jangan salah ni, ngawang-ngawang ni ngomong. Aja tuh deh, ni nang kita roh pedampiak semetonnya di istri-istri aja kembali lanang-lanang ni rinjo niki. Lanang-lanang nu berkeliaran nu, nu ke jabo, ke jeroan gitu tuh. Hah? Kebek lanang-lanang. Eh, ini ada dini besik nyelekak tawang ni. Kén tuh lu. Nih, samping kamera nih ganteng saja, Rai. Ampun mau duit rabi? Oh, durung. Nih ratu, betaro sani melingo-melingo riki pada pang tiang juang, oh. Yén tiang juang, kok aluh. Aluh ngubuh cang, Rai. Adi aluh, aluh. Aluh ngubuh cang tawang ni. Yén cang juang aja, Gus, nih untung liu, Gus, eh. Apa untung nih? Yé, mén cang sing, makabe cang sing, beli sopek cang sing. Mengingkén, men lagu beli kok itu. Hah? Kemudian yé, cang kan kadang jep metik. Apa jep metik? Jadi menarik tapi mekatik. Ngelah dong. Ini rayu, rai. Oh, kan rayu lu, Jen. Ya. Jadi samping malu nih kamera. Kéngkén cek kerayuan nih. Pang kaén cang ngerayu nak truna. Bung cang nyuang beli yoyo nah. Adi nang ngelah somah tawang ni, nembung cang pindah tawang ni. Sing ja kéto pindah bedono. Ini rayu kan doang. Oh, itu nganggon masker nak lo. Lo apa nganggon masker lo? Ah, nganggon masker. Oh. Tetap protokol kesehatan pang tawang ni. Oh, harus. Bukannya cang igel man masih tawang ni. Sing masker anggon cang. Mana apa? Pang lebih aman helm anggon cang pang tawang ni. Maka kudiang misi helm. Iman rayu jani kan sira ada nih, Gus. Oh, tawang ni. Ini kan ada. Ketut Sukeni. Ketut Sukeni, dia ada anak lo. Ketut Bagus Koni. Ketut Bagus Koni. Ini kehibur malu rayu. Beli sayang. Tok, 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 tok. Tukang petuk, tukang petuk. Nah. Tok, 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 tok. Ah, monto boga nenek. Di WA menggebu-gebu kamu memogek ya. Eh, masih ngebon ini 5.000 di gatsu kan ini? Nah, udah ngebon ke gatsu kan? Iya, di gatsu, cang 5 tali mujujut, 3 tali nungging pang tawang ni. Weh, udah tuh. Ada nasi jinggo. Oh, kesiap. Eh, nah, di do 5 tali mujujut lima cang. Percaya 3 tali nungging, yang nyemak ada ni, udah tuh nungging gendang ini, bawa buat mesra nah. Ah, wanan-wanan kena tua, lagi ngauk bubut nak tua, alpako bener tawang lo. Jani, jani sing tua sing dino. Oh, jani bajang. Yo bajang ni. Ah, mani jumah ini di situ tuh, bukan sing banjar ni, mani. Betul tuang. Bung, nah, awak tuh mana? Ayo. Tukang petuk. Malah kecil panggul nah. Eh, tukang kendang kenyang-kenyang lah, eh. Nah, ada bayu ke gitu. Hah? Ada kenang ke gitu. Oh, ada kenang. Kayaknya mau kumis ini deh. Ini mau kumis loh. Apa? Tawangnya apa orang, oh? Apa orang lo? Tuh, dari beteng mau kumis kita, oh. Eh, jangan bilang itu tuh kayak jijik tau. Nasi ngubulu. Baru 17 tahun umur ge, eh? Beli sayang, mai cepakin tiang dini negak di samping tiangé. Makan laguné negak, apa? Dini kelorang tiang kén beli. Kenapa kelorang mau? Beli sayang, gelut cebang tiang-tiang, apang beli inget ngelah tunangan. Tresnan tiangé tuah kén beli. Né adi nyonyo né demang-demang. No, buang. Mara orahang nang ngisiang bangkiang. Mana bangkiang, jangan nyonyo, jangan brios, brios, ketama. Nah, masih Né, né kanan ya, Cang. Masih nyonyo asli. Ini orang sing asli. Iya, jangan salah tawangnya. Kenapa tuh? Lén merekné ajak ibuké tawangnya. Oh, lén ajak ibu. Ini ibuné merekné Nokia. Nokia apa? Nongol ketat indah asli loh. Mana lo? Ericsson. Apa artinya? Enak diraba isinya spon. Apa jadi itu masih sudah diusut? Eh, buat dirame-ramenya mah nyonyo tuh nih, dirame-ramenya di gedung tuh, jauh apa dia? Dia ngerasa bungut ini merusak lagi. Bos mudahan kenapa lo? Eh, lo. Nah, sumpang-samping kok kéné nih penganggur. Maksudnya ini? Ya, lek katanya tangkil kok kéné kapayasan lo, lo malu nah. Mayas ini kéngkén beni. Payasan pang jegég. Oh, pang jegég. Kéngkén nang ngoni mayas, apa ngoni mayasin? Aduh, udah bener ngoni mayasin. Nganggo yang mayasin. Ambil yang benain penganggur. Oh, benar. Oh, bisa magending nih. Bisa nih magending. Bisa san. Oh, bisa dah dong sulan nih magending nih. Dia perwado dong. Jadi niki di sulan ada udah begini pang tawang buah. Iluh rarung jegég lempuh magoléna. Iluh rarung jegég lempuh magoléna. Susu Jero Wayan, Jero Wayan. Kemudian ada cara barong landung nih. Mana aja kena sekolah empat tangi. Mana ada apa? Ada. Sekolah empat. Udah nih, udah nih, gendingannya jani baru, gendingan tawangi. Eh, asal mau magending kéto tawang. Oke. Ini nak mimpian nyonyo gedé. Nyonyo gedé. Nah, jelék nggak nyonyo gedé pang tawangi. Nah, orang tuh. Oke, tuh, jelék, oke, tuh, nyonyo gedé tawang, oh. Apa suksma caranya? Nah, karena lo jangan lo makan bacang. Ben pidan lantas ada lo nak ngugu. Oke. Presiden lo memanakan. Katanya kulit yang memanakan. Ngelana jenik sih gitu. Oh, ngelana. Coba lantas gitu, lo pedaduan rumah, kurang lo mau ngalih gaé. Benar. Cening lo sirep di menten di gedong. Lo di menten. Lo nyakan di paon. Lo nyakan. Masalahnya kéngkén. Ri sedek lo ngoreng sambel dong. Begitu? Bangun tuh lo. Oh, ngeling pianak yang. Oh, ngeling. Itu kéngkén. Coba kita bingung lo. Ya, jakin panak Bang Nyonyo sambel pun. Yang tutup ngoreng sambel panak ngeling. Men kéngkén solusiné, Rai? Jani ikat serago kenlah nyonyo gedé. Jejemak ke nyonyone kasuat sama kemeten. Sak lantas kemeten caplok apa ben panake. Ini ratu bungut ini kasar nah. Caplok. Sing tadi orang bungut. Alusang orang bungut pang tawang ini, tawang ini désa wisata pang tawang ini di Penglipuran. Tawang désa pariwisata kan apa? Iya, sing tadi orang bungut ini alusang bungutnya orang. Kenapa alus tuh? Nyaplokan. Aduh, gendingannya apa? Tontonan musa, tontonan gendingan bo zaman purba pang tawang ini. Jadi, bo jaman kemerdekaan, jadi tanggalang 20 November pang tawang ni, hari puputan margi Ranya pang tawang ni. Bener, makanya gendingannya harus baru. Tarik, set. Bangku, temu ini, Bang. Aduh, nih. Gending suba kan gitu. Jak ngiburnya. Mapayas yang suba. Apa? Joget mawadah bungbung. Eh, periksa malu bungut ni ke rumah sakit, Bu. Ilung pidan ada joget mawadah bungbung jenang ni ya, goknya bungut ini sini nah. Joget bungbung. Aduh, né joget bungbung suling kayu. Joget buung beling payu. Pengibing pertama mang nginep doorprize 2 hari, nginep 2 malam. Merajapati terdekat. Ini alih pengibing, jangan igal. Ayo, penabuh ditarik. Semangko. Baik, alih yang pemimpin. Lagi ngibing, Pak. Lagi ngibing. Berdua ya. Begini, ada dikalahkan sama yang tua-tua. Main, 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 main. Pak Pecalang, mriki tuh. Mriki, Nay. Tepuk tangan majeng ring pangibing dumun né. Tawangi, Rai. Busan pici-pici né si malu pang tawangi. Sira aja madué oka nika nggih. Ah, adi buang kéto terus. Tawangi, Rai. Orang ngisiang bangkiang mang bener-bener nyelak pang tawangi ya. Betul né bapak ané mau ané ibuh tuh pang tawangi. Kebon parfum sakit cungcang ada pang tawangi. Ané busan truna gos tawangi parfum tawangi Casablanca, Melati, Cendana. Ah, benar né truna bapaké pang tawangi. Terkenal di dunia kati sakit cungcang ada pang tawangi. GPU. GPU balsam boreh gitu né pang tawangi. Engkén uli 100 meter cara kambing muyang bon pang tawangi. Benar né terakhir pang tawangi. Ah, dia lakunya tuh. Aja nak itu semangatné pang tawangi terang ayah. Aja jani nyinget nak tugas né, Rai. Benar di jagat Dirah ngiring sebab pamargan Ida Dyah Walunateng Dirah pang tawangi. Madé Rai Padingan. Bawas tiang ané jani. Adané di jagat Dirah ngiring Ida Hyang Betari. Nah, saja, Rai. Pang tan turut wibawan Ida oleh Nyai kelawanin yang sing kita, Rai. Kenalan jani tangkil ring Ida Hyang Betari, Rai. Ireng pepet pabawasan. Madé Rai jalan madadang. Benar, Rai, tangkil, tangkil ring Ida, Rai.